Lamsogo jotono no friends song nirokni bagwi tini update rogani hi phaimani hinkhe Tripura, tabok Tripura Gramin Bank ni nirok je apply khainai rok RRB, IBPS RRB 13 hinkhe post ni bumung hinkhe office assistant, nirok je apply office assistant ni no apply khainai rok hinkhe admit card download khlaina manai tini ni siming. Je swkango hinkhe officer scale 1 ni no download khlai manai, tabok hinkhe office assistant ni no download khlai manai. Hinkhe bahai khe download khlainai bono nai nailainai. Hinkhe channel o kwtal kok subscribe khaijak tongkhe subscribe khaigani ta poklaidi friends song, friends song no bo share khlaidi, borok bo admit card download khaigwi namana bagwi. Hinkhe nije saichung no admit card download bahai khe khlainai, computer omo hai dogan rogo thangya khe nije sak sak bahai khe download khainai bono swkang nai nailainai. Niyok je baksa download khaina nai to khaina khna, hinkhe je khaina ekorokni bagwi. Swkang puila o Google o thangdi, Google o thangmani pore khe Chrome khaidi, search khaidi, IBPS ni search khainai, IBPS aswk khe search khaigwi, boni pore khe search khainai, boni pore IBPS o click khainai. Haikhe nirok omo haikhe page open wngmani nuknai. Boni pore swkang puila CRP RRB 13 or jaga o click khainai. Oro click khaimani pore khe omo haikhe details nuknai. Hinkhe online preliminary exam call letter for CRP RRB S 14 office assistant ni multipurpose ni bagwi nirok admit card download khainai hinkhe oro click khaidi, click khaikhe no omo haikhe nirok page open wngmani nuknai. Swkang puila o nirokni bagwi romani hinkhe tabok training ni bagwi admit card nokhamani no romani. Omo hinkhe office assistant ni bagwi admit card download khlai manai. Omoni tabok khe nirok exam ni bagwi, prelims exam ni bagwi. Hinkhe loading kisa nai tongkha, net slow ni bagwi ani oro. Haikhe omo haikhe nirok page open wngmani nuknai, yagra side o naidi, English o click khaidi. Haikhe nirokni registration number boksadi, registration number boksamani pore khe nirokni password hinkhe nirokni date of birth, date of birth example, for example ni bagwi ang nirokno kaisa phunugwi rwnai. Tabok 20, hai khe ba 10 wngkha wngkha ta. Omo hai khe boni pore hai khe rwdi, boni pore khe 07, tabok month hinkhe July wng tongkhe 07 rwdi, boni pore tei waisa omo hai bo khe tabok 2000, example 2000 wngla ha hinkhe 00 ma rwnai, last ni digit no ma boksanai nini date of birth. Hinkhe tabok 96 wngla hinkhe 96, omo hai khe ma boksanai, 97 wngla hinkhe 97, omo hai khe last ni nini date of birth no ma boksanai. Tabok 1990 hinkhe 90 no ma boksanai. Omo hai khe nirok date of birth go boksadi, boni pore hai khe boksamani pore khe captcha code no or jaga boksadi. Captcha code boksamani pore je nirok or jaga bwskango captcha code type khaijaknai nukmani, ani oro to tabok net slow ni bagwi nukya wng tongkha. Hinkhe hai khe nirok nugwi manai, hai boni pore login o click khaikhe nirokni admit card download khaigwi nama sinai. Print o khaigwi save khaigwi download khaina di. Haikhe nirok omo hai cyber cafe rogo thangwi admit card no print khaigwi exam rw manai. Hinkhe friends song nirokni bagwi aswkni tini update. Hinkhe nirok tabok admit card download khlai manai 18 ni siming, 18 jora no omono download khlai manai August ni. Tabok tu khana ni siming download khlai manai hai khe ba tini 2 tarik, tini ni simi khlai ma omo. Hinkhe tini ni update aswk jora nang sinai friends song. Nirokni friends song share khlaidi, borok bo admit card download khaigwi namana bagwi. Borok bo exam ni bagwi apply khlaijak hinkhe borok bo khlai mana bagwi. Je nirokni support nangwi, omo hai kheno support rwlaidi friends song, nirok share khaimani bisingtwi, like khaimani bisingtwi tei bwkharok srangna. Aswk jora nang sinai tini friends song. Hinkhe daily update private job notification rok mangani bagwi channel o jephuru kwrwngwi tongo. Hambai jotono.